Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng. La ilaha illallah. Ayo, Pak Ungguan. Asokkor dâ' Pangèranna Ghustè Allah Maha Samporna, attas sadhâjâ kanè'matanna, terutama Islam imanna. La ilaha illallah. Ayo, jhâ' tè-mètè. Pongghun, pongghun. La ilaha illallah Muhammadur. Shalawat bân salam samporna, samoghâ atettep èatorraghina dâ' Ghustè Nabbhi sè bângèt moljâna, Nabbhi Muhammad otosan Pangèranna. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Para tarètan lè'-alè' santrèna, paistiqomah parjuwanganna, papagghun santa' parnyo'onanna, moghâ manfaat barokah èlmona. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur. So'onnaghi bângatowana, du'aaghi ghuru-ghuruna, yakin pèccerra salamet abâ'na. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Para tarètan kaulâ sadhâjâna, pong bârâs salamet abâ'na, sènga' jhâ' cècèran ibadana, sanajjân rèpot rèkong nyarè dhunnyana. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله مولانا العظيم. الحمد، الحمد، الحمد. Para rabu, para tarètan, ngèrèng areng-sareng berangkat dhâri pangghâliyân bân atèna bâng-sèbâng. Ngatorraghi rasa sokkor sè ongghuwân zahiran wa batinan dâ' ka ajunan Allah atas sadhâjâ limpahan rahmah, ni'mah, taufik, hidayah, ma'unah dâ' ka kita bersama. Neng sèyang arè sè barokah panèka, kita èpatapangghi bi' Allah, èpapolong bi' Allah, èpakompol bi' Allah dâlem sèttong acara sè sanget parjhughâ tor molja. Sè acara kasebbhut dikemas dengan pangajiân, mon ca'èpon sè molaè ghellâ', pertama, acara halal bihalal otabâ acara rutin lè'-alè' santrè, gabungan dhâri sekian pesantren. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', Sekaligus tuan rumah Haji Nawawi èngghi. Hah? Haji Nawari. Oh. Haji Nawari niyat ngaholèn bângatowa 1000 arèna. Ma'lè ta' nya'-bânnya' dungngèng, berangkat dari acara sè pertama, acarana lè'-alè' tarètan santrè. Santrè ka'ènto macem duwâ', non. Bâdâ santrè massa', bâdâ santrè matta. Kènga'è panèka. Setuju tidak setuju, lè'-alè' santrè kodhu yakin bahwa santrè pènto bâdâ duwâ', santrè massa' bân santrè matta. Iyâ, mon èkala' sè lebbi lanjhâng polè, bâdâ santrè sukses, bâdâ santrè gagal. Kadhi ponapa santrè sukses? Santrè sukses, santrè sè tao tugas kawâjibhânna bân mampu alaksana'aghi dengan baik. Santrè sè bhâkal dikategorikan neng santrè gagal, santrè sè pagghun molaè mangkat dâri compo'na sampè' ka pondhuk, sampè' molè polè, pagghun ta' tao bârâ', ta' tao tèmor, ta' tao katojjhuwânna abâ'na sabagai santrè. Kènga'è, mon ta' satuju ngambâ' marèna è lowar. Tambur engko' satowa'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa kaangghuy dhâddhi santrè sè sukses? Berangkat pertama dhâri dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la cocok, teppa', sèpa' bân dhâbuna Allah, insyaallah santrè panèka bhâkal dhâddhi santrè sè sukses. Bismillahirrahmanirrahim. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Lè'-alè' santrè, bâdâ neng Qur'an èngghi? Bâdâ. Ta' akosot, non, jelas. Jhâ' sakèng èma'naè oca' dâri bârâ'na, embo' iyâ ho. Sabâgiyân aè songko golongan kono budhal dâteng pesantren-pesantren, berangkat neng tempat-tempat pendidikan, lembaga-lembaga pendidikan, terutama pendidikan Islam. Sè tojjhuwânna pertama kodhu èkangartè, kodhu èkaghâli, kodhu èkapaham, ma'lè ta' tè-mèttè, lè ta' karo-karo alèrko, lè ta' karo aduwân atana' bân ngakan bâri' pondhuk. Tojjhuwân pertamana, liyatafaqqahu fiddin. Anapa ghulâ mè' mator sapanèka? Abâbâk bâdân bânnè karo santrè sakona. Sè anyar padâ. Mon teppa' ka sè ghenna, pagghun ghenna. Mon teppa' ka sè ta' ghenna, ella. Pas ngocol sè'èran è por-dâpor. Mayu tana'-tana' polè, tadâ' bherrâs mayu molè. Mayu tana'-tana' polè, tadâ' bherrâs mayu molè. Artèna mangkat dâri roma ka pondhuk karo entara madhuk marè tana'-tana' polè, tadâ' bherrâs ra-kèra kèrèman tellat pas mo. Arèya nyamana santrè matta. Mon sampè' èobu abit è alam dhunnya santrè nga' rèya, enjâ' pas bâceng paduwângan. Dhu jhâ' santrè matta. Ghâllu-ghâllu. Dinah mè' tao malo. Terutama santrè-santrè Mambaul Ulum Tabata rèya. Jhâ' ngal-bângal ka engko'. Engko' kaka'an satowa'an. Ngona' konang ko'. Jhâ' ko' almarhum Ki Ahmad Mahfud. Jhâ' ngal-bângal, kennèng bâlât dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka tugas pertamana santrè. Tugas pertamana pencari ilmu. Tugas pertamana tullabil ulum. Tidak boleh tidak. Ta' pandang bulu potrana pasèra abisaos. Mau potrana kèyaè, kè'. ma' pottrana ustad, na' poton rèng tanè, na' poton rèng dâ' abuna. Sadhâjâna ketika sudah berangkat ke pesantren, tugas yang utama dan tidak boleh ada yang lebih diutamakan lagi kecuali memaksimalkan usahana abâ'na dâ' remma sè dâpa'a, dâ' ka tojjhuna dhâddhi orèng sè ngartè ka aghâma. Mon pakaro ngurus bherrâs bân kèrèman, iyâ tolos ka tokowan bâlet. Èlmona ta' nemmo kennengngan. Ghulâ partama nyar-anyaran ghi' ètabâta dhimèn, Ma'. Ghulâ maso', insyaallah, bulân Muharram. Serrèna maso' bulân Sora, bulân Muharram, bulân Molod, libur. 2 bulân pas molè polè karna liburan. Dâpa' ka compo' ongghu ma' èpamalo. Ngolok salam ghulâ ka Abah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâ'na?" "Èngghi." "Molè?" "Èngghi." "Toju'." Dâpa' èpatoju'. Iyâ maklum, yâ, jhâ' santrè nyar-anyar. La molaè bâk mènter pèpèna. La molaè bâk aèssè pèpèna. La komadhuk bhâi nè pondhuk, yâ. Nyaman, Cong, lakonè madhuk jârèya. Padâ-berdâ, parep-jerrep, papo-lempo. Lagghu' du malem bulân hajji bâli, yâ, marè tellasan, bâ. Korang ajhâr ta' dhâpor, èpamondhuk, èrè kan serrong madhuk malolo. Pabhendher, Cong, mon karo lako madhuk, terros terrang, èlmona ta' kèra nemmo kennengngan, jâ. Padhâr-bhendher. Palang. Mondhuk lè 2 bulân, la nyat-ranyat model panèka. Ongghu karo kèng ta' meddhâl neng èlèsan, ma'. Mon è lemmatè, ta' molèya, jâ, mon ta' koros. Apa jâ' rè èssè sakonè' iyâ apa so-pèso rammè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dâri panèka para rabu, para tarètan, terutama lè'-alè' santrè, mau putra maupun putri, panèka tugas utamana panjhennengngan lè'-alè'. Siapapun Anda, Anda amat sangat diharapkan palèmana ka compo', betul-betul sebagai generasi penerus perjuangan generasi tua yang diharapkan kaangghuy menggantikan di tengah-tengah masyarakat. Alhamdulillah. Dhâddhi jhâ' ghâ-oghâ dhâddhi santrè, jhâ' ghung-nangghung dhâddhi santrè. Ngartèya ta' ngartèya, apapun yang sudah menjadi kewajiban di pesantren, terros labân-labân, ladhini, lakonè kalabân tabah dan sabar bâdâna neng è pesantren. Alhamdulillah. Iyâ, mon ngajhi Jurumiyah ta' ngartè sakonè', pas ambu tè-malèntè tolos, jhân ta' kèra tao apa. Mon santrè mangkèn panèka ampon bat-hebat, non, hebatan bân santrè lambâ'. Mangkèn panèka ta' osa dântè' sataon. Mon urusan nahwu, sorop, abuh, ta' ngarata' bân pamacana kètab bat-hebat mangkèn. Kèng sayang, tarakaddhâ mangkèn tadâ', mèlana barokana kenceng ta' sekken. Barokan kenceng ta' sekken, apa lem maghâ-oghâ. Buh, mon soro maca, mon soro ngapallaghi, mè' cora' dâpa' ka Sidratil Muntaha. Kèng dhing lè molè, songko'en ghi' ta' lomor 2 arè la èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka tugassa santrè, terutama ketika santrè aktif masih ada di pesantren. Ayo, kekurangan apapun sè ampon terjadi dâ' ka kita bâdâna è pesantren, mulai hari ini, mulai besok, mulai kita kembali lagghu' du malem tangghâl 10, tangghâl 15 ka pesantren, kita memulai babak yang baru. Menyadari sepenuhnya tugas kita adalah betul-betul menjadi harapan bânnè coma arepna rèng towa, tapi masyarakat kita juga amat sangat berharap dâ' remma lè-molèna santrè dâri pesantren sè dhâddhiyâ santrè yang betul-betul berbobot, siap saji, siap terjun, siap untuk mengambil langkah perjuangan di tengah masyarakat. Alhamdulillah. Nèka ghi' saparo. Mon la santrè sukses, tujuannya tercapai, liyatafaqqahu fiddin, maka jhâ' man-nyaman ketika abâ'na sudah dâpa' ka bâktona molè ka tengah masyarakat, ada tugas kedua yang menunggu saudara. "Waliyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Santrè jebolan keluaran-keluaran pesantren, Jangan pernah berpangku tangan keberadaannya di tengah masyarakat. Karena tugas kedua, dhâbuna Ghustè Allah, "Wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Santrè harus mengambil posisi terbaik di tengah masyarakat, kaangghuy ikut serta mensukseskan tugas-tugas keagamaan di tengah masyarakat. Karena terus terang, santrè adalah ujung tombak dari pondhuk-pondhuk pesantren. Mon bânnè santrèna sè siap menunjukkan ciri khas dan jati dirinya dengan baik di tengah masyarakat, pas sapa polè? Ghâmpangnga sapanèka, tarètan, ca' Madhurâna. Mon sampèyan masyarakat terro ngabâsa, ngapa tabâta rèya? Sè palèng ghâmpang, abâsaghin santrèna. Mon alumni-alumni kalowaran-kalowaran tabâta beccè' lakona, berarti tabâta mèlo beccè'. Tapè sekaligus lè'-alè' santrè, mon sampèyan kalowar dâri pesantren menampilkan sesuatu yang negatif, sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan kita bersama di tengah masyarakat, maka ghulâ bân sampèyan berkhianat, termasuk manossa yang mencemarkan nama baik pesantren. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tugas yang semacam ini yang ditunggu oleh masyarakat kita. Mèlana tan-tarètan, santrè aktif, termasuk alumni sekalipun dari pesantren-pesantren sè bâdâ. Berhati-hatilah kaodi'na è masyarakat. Tunjukkan etika bân jati diri, ciri khas kasantrèna panjhennengngan di tengah masyarakat. Coman kadhâng-kadhâng bânnya' santrè sè bingong dhing dâpa' ka masyarakat. Kadhâng ta' tao, adâ' remma engko'. Ka bârâ'â ta' tao, ka dâjâ'â ta' tao, ka tèmorra ta' tao. Kadhâng dhâddhi santrè bingong. Jhâ' wa' kèyaè bun bârâ', bun dâjâ, bun lao', bun tèmor la bâdâ kabbhi. Ghimeng, dhâddhi rèng tanè tangghung. Abâ' polana ghi' ngodâ, ghântheng, cora' gengsi. Oh. Arèya alamat, alamat dhâddhi santrè metta rèya. Apa yang bisa kita perbuat di tengah masyarakat? Ta' osa nyentuh jhâu, non. Ghulâ nèka ta' bisa adhâghâng, ta' bisa atanè, ta' bisa melakukan apapun. Karo lakona abhâjâng, atahlil, maca Qur'an, nèka karo. Ghulâ, awal-awal ghulâ molè dâri pesantren, nga' nèka kabâdâ'ânna. Bingung. Adâ' remma engko'. Akhèrra sèttong bâkto bi' Ghustè Allah dibuka atè bân pèkkèran dân ghulâ. Ta' osa bingung, Cong. Sebagai orèng ngartè, sebagai santrè sè ampon dididik sekian pesantren di pesantren, ta' osa ngong-bingung. Pilihlah satu langkah terbaik sesuai kalabân dhâbuna Allah. "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin." Ta' osa ngong-bingong. Dhâddhi rèng dhâghâng, dhâddhi rèng tanè, dhâddhi ustad, dhâddhi apa bhâi, dhâddhi pajabat, dhâddhi kalèbun, dhâddhi apel, dhâddhi pamong, dhâddhi carèk. Ta' osa ngong-bingong. Silahkan jadi apapun, cuman tugas khusus dari pesantren, tugas khusus dari agama, jangan pernah kita tinggalkan. Napa? Dhâbuna Allah. Mè' bingung abâ'na. "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah." Ra-kèra bâdâ sè lebbi bhâghus ètèmbhâng bân orèng sè dhâbuna selalu mengajak orang lain ka jhâlân yang diridhoi oleh Allah. Masa untuk menjadi pendai harus menjadi muballigh di atas panggung? Tidak. Santrè sè lakar ongghu cerdas, santrè sè lakar ongghu-ongghu siap berjuang di tengah masyarakat, ta' osa èkoca' ustad, ta' osa èkoca' kèyaè. Akalènjhâr ka tatangghâ, "Mara, Tè, pong-pong ghi' odi' è alam dhunnya, Tè. Bilâ kèya, Tè? Engko' karo kèng terro ngabâsâ, Tè. Molaè odi'na bâ'na sampè' ka patèna, dâ' remma sè bisa'a dhâddhi rèng bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Mon pas pagghun maèn pèngkonga jârèya, Tè, engko' ponakanna, Tè, sè todus ka adâ', Tè." Artèna ngajhâk ghutèna dâ' remma sè bisa ajâgâ kaibâdâna. Ngajhâk bhâlâ tatangghâna dâ' remma sè lebura ka pangajiyân. Ngajhâk bhâlâ tatangghâna dâ' remma sè lebura ka masjid. Ngajhâk tatangghâna dâ' remma sè sennengnga asodâko. Ngajhâk tatangghâna dâ' remma sè ngondurna kalakowan maksiat. Inilah pendai-pendai yang baik. Masa santrè-santrè ta' bisa jhâ' karo ngajhâk tarètan, ngajhâk bhâlâ tatangghâna? Tidak usah diundang sebagai mubalig, ta' usah ènyaman kèyaè. Bhâk-rembhâghâ ngajhâk orèng laèn ka jhâlân sè èridhoin Allah. Inilah yang amat sangat diharapkan oleh Allah. Mon pas kabbhi ambu dhâddhi model ghulâ, model Kè Malik, abbo, sella' penceramah rèya kana'. Tako' terjadi salèng sèngkor kètong bân kèyaè laènna. Mon pas è Bujur Bârâ' pas sampè' ghân 50 orèng ompamana dhâddhi penceramah kabbhi, abuh, enjâ' sèr bâdâ rebbhu'ân jamaah kan. Mon ta' pas salèng sèhèr makè ma' kaèna. Enjâ' dinah la ta' osa, ta' osa nga' rèya. Sè penting pabetul-betul yakin dengan tekad yang kuat, abâ' sebagai jebolan pesantren harus melaksanakan tugas bân kewajiban sebagai alumni pesantren. Apa? Tunjukkan dirimu bahwa alumni-alumni pesantren adalah kader-kader terbaik sebagai ujung tombak penerus perjuangan para guru, para alim ulama, para bângatowa. Alhamdulillah. Apa polè sampè' ollè 10 orèng, ollè kaduwâ bhâi ghântheng. Sayyidina Ali lambâ' bi' Kanjeng Nabi èotos ka Yaman, 3 bulân lè kasorang. Sala jârèya ghi' ta' patè ghenna. Laènna, jân èajhâk jân buru. Nèka conto. Makana santrè mon nèro panèka, jangan pernah putus harapan, jangan pernah patah semangat. Sennèng ta' ètoro' orèng, pola salasana la molaè kèdingngaghi. Salasa èkèdingngaghi, pola mè' Rebbhuna la molaè nèkèr-pèkkèr. Rebbhu èkèr-pèkkèr, pola mè' Kemmès molaè jhâr-ajhâr. Pola mè' Jum'at la molaè ngajhâk. Pola mè' Satto la molaè dhâddhi rèng ghenna. Dâ' iyâ rowa. Alhamdulillah. Iyâ, jhâ' pakaro roko' malolo, wol-sowalan mon dhâddhi santrè. Aduh. Mon ghulâ ghi' è pondhuk bilân non, sekitar taon 80 ka 90, panèka ghulâ keluar taon 88 dâri Tabata dhimèn. Aduh, sè aroko'a nyarè buceng, yâ. Mon pas bâdâ buceng Haji Samsu, otabâ Gudang Garam mèra, Gudang Garam biru, embuh, èsabâ' è nga'-tengnga'anna bhâko. Ngatoros, Ma', ngatoros. Jhâ' ghulâ mon mangkat ka madrasah, alhamdulillah, papèr tello bâng roko' ka'rowa, Pa'. Èyellem sampè' bellung bigghi'. Roko'an, wuh, lanjhâng sabâ' è kapèng. Dicantat ustad ghulâ, Kè Abdul Muhni Sam'an Ponjânan. Ngèbâ napa, Bibit? Bo, biyasa sanjhâta, Ustad. Sanjhâta pangajhârân ghi' ta' marè nyo'on èdhi. Kèng, anu, Ustad, ka, anu, songay, iyâ. Dâpa' ka songay, ta' nyèddhi ngaèng bhâlâkka, ko' roko'an, ghi. Duh, la dhing la enga' panèka. Dhâddhi apa, Bu? Tapè alhamdulillah, dâri rajâna barokah, dâri santa'na du'ana bângatowa, dâri santa'na du'ana ru-ghuru, santrè-santrèna makè ampon model nga' nèka. Alhamdulillah, ghi' parèngè èmot kaangghuy bisa ikut serta menyampaikan aghâmana Ghustè Allah di tengah masyarakat. Walaupun coma dhâr-sakadhâr model nga' ghulâ, tapè ghân èmotta bhâi sudah pantas disyukuri. Alhamdulillah. Dina ta' osa bat-hebat rasa ghâllu. Dina ta' osa ghi-tèngghi pangkat rasa. Dina ta' osa nyarè nyama. Sè penting kita bisa melaksanakan tugas dan kewajiban dengan baik. Sudah cap jempol. Yâ iyâ. Nomor sèttong, santrè kewajibanna ketika sudah terjun di tengah masyarakat, pasoka' ngajhâk orèng ka jhâlân sè èridho'in Allah. Iyâ, mon terro ètoro'a, contona pabeccè', Kè. Mon abâ'na dhibi' anyal-kenyol ngajhâk orèng, sapa sè noro'a? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', dhâbuna Allah, "Wa amila shaliha." Santrè kalowaran pasantrèn, ta' osa ngong-bingong. Mon terro dhâddhiyâ orèng sè paraddhu di tengah masyarakat, terro dhâddhiyâ orèng sè ghâmpang ètoro' orèng laèn, maka selalu dan selalu berusaha kita amalla dâ' remma sè bhâghussa, kita lakona dâ' remma sè beccè'a. Insyaallah, tanpa diminta pun orang akan mengikuti kita. Orèng bhâkal nyonto Orèng bhâkal atoro' ka ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Coman ngastètè, jhâman akhèr kadhi mangkèn kadhâng-kadhâng, ma', orèng mon sajân santa' alako bhâghus, jân segghut èsala'aghin orèng. Bersyukurlah karna è bâkto panèka ghulâ bân sampèyan teppa'na èpaèmot. Ma'lè ta' sampè' offset. Ma'lè ta' sampè' sombong. Ma'lè ta' sampè' takabbur. Sokkorè mon ghi' bâdâ orang yang mencaci kita. Syukuri mon ghi' bâdâ orang yang mau menyalahkan kita. Nèka sabâgâi paèmot ka ghulâ bân sampèyan. Ma'lè ta' sampè' rajâ anto. Ma'lè ta' sampè' ghendhâk, ma'lè ta' sampè' sombong, ma'lè bisa rèm-ngerrèm perjuangan kita di tengah masyarakat. Alhamdulillah. Jhâ' rèng kadhâng-kadhâng, mola kadhung dâteng paraddhuna, ma', kadhâng pas model tako' tadâ' komak laèn karato. Dhâddhi mon ghi' bâdâ orèng sè la nyala'aghi, "Duh, ghulâ emma', sokkorè, ma' èmot ghulâ bân sampèyan, ma'lè ta' terlalu santa'. Mon santa' ghâllu bisa nabrak. Bahaya." Allahumma sholli ala Muhammad. Di sè nomer dua, dhâbuna Allah, konsep hidup di tengah masyarakat. Nomer sèttong, palebur ngajhâk orèng alako bhâghus. Mon terro ètoro'a, contona pabeccè'. Nomer dua, patettep istiqomah wa amila shalihan. Berbuatlah yang terbaik di tengah masyarakat. Ètolèya orèng, ta' ètolèya orèng. Èbâjârâ ta' èbâjârâ sakalipun, kita tetap eksis dan istiqomah menjalankan perjuangan. Alhamdulillah. Sè nomer tello', tarètan, nèka santrè sè bânnya' ta' mampu, nè. Sè nomer tello', nè. "Wa qala innani minal muslimin." Santrè harus gentle hidup di tengah masyarakat. Kadhâng-kadhâng santrè mon teppa' ka sè ghâ-oghâ, kènga'è, ghulâ nèka padâ bân notorè tarètan dhibi', padâ bân notorè alè' dhibi', non. Pangalaman ghulâ ngabâssaghi santrè. Mon ghi' bâdâ è pasantrèn, amit ka Mekkasân ghi' tèndhânan, ghi' cekka' sarong bân ko'-songko'an. Tapè ketika liburan molaè nga' nèka, kadhâng akalènjhâr ka Mekkasân, todus sè èkoca'na santrè. Malo sè paddhângnga asarongan bân asongko'an. Kadhâng pas ngocol. Bukka' songko'an. Kalambhi takwa la èlang. Pas akaosan lengngen pandâ', acalana'an blue jean, pas sapatuwan. Pas agaya. Arapa mè' ta' akaca ghâllu, mowana nga' apa ghâllu? Lha nèka kadhâng sè bânnya' terjadi, no. Aromasa todus, aromasa malo. Tako' èkoca' santrè, tako' èkoca' kona, tako' ètemmo jhâ' orèng pasantrèn. Na'udzubillah. Dan ghulâ sudah membuktikan ketika dan ghulâ ghi' bâdâ neng pasantrèn, bahkan sampai keluar di pasantrèn, membuktikan sèttong bâkto ghulâ bertemu dengan pejabat di Surabaya. Karena urusan pasantrèn Tabata, pasantrèn, santrè Tabata panèka onèng bâdâ masalah dhimèn pasantrèn panèka. Sampè' terjadi ka urusan pamarènta'an, urusan hokom. Ghulâ ètugas bân pasantrèn kaangghuy nyarè jhâlân dâ' remma yang benar biar ditempatkan pada tempat yang benar, sè sala ma'lè èsabâ' neng kennengngan sala. Dhâddhi ghulâ urusan bân ca-kanca Polda. Ca-kanca ka'issa'. "Mohon maaf, Kiai, saya lagi ada di luar kota." "Oke, nggak apa-apa. Yang penting hari ini, pagi ini saya akan berangkat ke Surabaya. Kalau bisa, sebelum besok saya harus ketemu dengan saudara." "Bisa, Kiai, tapi di luar kantor." "Nggak apa-apa. Jam berapa, di mana tempatnya, saya siap datang." Ternyata mereka cuman sanggup, "Kita ketemu jam 4 sore nanti, Kiai, di WTC." Nggak apa-apa. Kol 4 ghulâ dâpa' ka WTC, kalabân pakèyan sè pagghun model nga' nèka, pagghun asongko'an, pagghun kalambhiyân takwa, pagghun asarongan, bâdâ manglo bhâreng. Pola jâ'ân, bâh, engko' rè santrè, engko' rè makaè. Masa' polana karo ka Sorbhâjâ tatemmo bân pajabat, engko' harus membuang ciri khas engko'? Tidak bisa. Ternyata nyampe di WTC, satu-satunya manossa sè asarongan karo ghulâ. Laèn asalebbhâr kabbhi. Acalana bâlâ malarat. Palèng lanjhângnga kulot. Sè biyasa asalebbhârân, dhu jhâ' la kennengnganna rèng tang sabhârâng kalèr sampèyan. Ah, ghun kala' ko'-roko'an, enjâ' makè satpam mongos-malèngos. Ngabâs ka ghulâ sanèka. Dhing la èabâs, wah, malèngos. Oh, ternyata sarong rèya mandiyân bân salebbhâr. Jhâ' kala sè ana calana bân sè abâr-salebbhâr. Molaè tolè bi' ghulâ, wah, malèngos, todus dhibi'. Oh, artèna para rabu, para tarètan, lè'-alè' santrè, jangan pernah berkecil hati, penampilan dan lain-lain di tengah masyarakat, selagi kita komitmen dan istiqomah dengan apa yang ada pada kita, insya Allah orang lain akan amat sangat memperhitungkan keberadaan kita di tengah masyarakat. Sè nomer duwâ', tarètan, nyombhângnga kasokanna towan roma, sè buwarèna bângatowana Haji Nawari. Ngaholèn bângatowa ka'ènto kodhu, no. Walaupun bhâsana bânnè bhâsa wajib ètantowaghi, tapè kodhu. Anapa? Nèser. Napa polè ghi' bângatowana ghulâ bân sampèyan dhibi'? Manossa ka'ènto manabi ampon sèdhâ, non. Aghâlimpang bârâ', ghâlimpang tèmor, pon ta' bisa madhâ'âremma. Ta' bisa madhâ'âremma. Mè' polè kajhubâ'ân jhâ' rèng nambâ'âna kabhâghusân sè teppong ngabbher la kampon ta' bisa. Èngghi mon teppa' ka sè èsapora kabbhi dhusana bi' Allah. Mon ghi' bâdâ karè dhusa sè ghi' ta' èsapora bi' Allah, apa yang bisa mereka perbuat? Napa sè bisa èkalako bân rèng sèdhâ? Tidak bisa. Nèka kennengngan sossa rajâ neng ka'enjâ. Mon ghi' bâdâ karèna dhusa sanajjhân karo sabâi, orèng sè ampon sèdhâ tidak akan pernah mampu mengusahakannya sendiri. Karena ampon habis kontrak, tidak ada urusan berbuat apapun. Napa polè mènta èdhi asolat duwâ' raka'at, maca sholawat sakalèyan sudah tidak bisa. Maka orèng ka'ènto mon sèdhâ selalu dalam kebingungan-kebingungan, selalu dalam penyesalan-penyesalan. Aduh, dhâdhâ iyâ rapa bâddhina, yâ? Kastana abâ' èpaodi' sakèyan taon è alam dhunnya, tidak berbuat yang terbaik. Dhing satèya nga' rèya kastana abâ'. Bahkan orèng sèdhâ nèka mon Islam, ma', bân arè bân malaèkat èentarè. Kènga'è, termasuk bângatowana ghulâ bân sampèyan bân bângatowana Haji Nawari panèka èentarè bân arè bân malaèkat. Ètanya'aghi, "Ya ahlal maqabir, è rèng ahli kobhur, dâ' remma kabâdâ'ânna?" "Adhu, ampon, malaèkat, jhâ' tanya'aghi. Karè kastana, karè kastana." Jawaban ahli kobhur tidak ada lain kecuali penyesalan dan penyesalan. "Ala madza tandamun?" Ra-kèra apa sè èkakasta bâ'na? Ètanya'aghi bi' malaèkat. Ngako rèng kobhur, "Nandamu ala ma fata min a'marina." Kasta dhân kaulâ malaèkat èpaodi' bi' Allah sakèyan taon è alam dhunnya, dhân kaulâ ènthèng dâlmos, bânnya' omor sè tabuwâng parcoma ta' èghuna'aghin ibâdâ. Dhing mangkèn malaèkat karè kastana. Terro dâ' remma carana bâ'na kaangghuy bisa mabârâs kasta jârèya? La panèka sè rèpot malaèkat, "Wa nahnu la nastati'u ala dzalik." Dhân kaulâ ampon tidak mampu berbuat apapun tentang urusan tersebut. Nèka sè rèpot. Ètanya'aghin polè bân malaèkat, "Wa madza tagtabitun? Adakah harapan bagimu?" Bâdâ malaèkat, coma malar moghâ saos. Apa sè èarep bâ'na? "Naghtabitu ahlal jama'at fid dunya." Sè èarep dhân kaulâ malaèkat coma sèttong. Mandhâr tona' poto sè ghi' odi' è alam dhunnya. Mandhâr tan-tarètan bhâlâ tatangghâ sè ghi' odi' è alam dhunnya. Endâ'â along-polong satarètanan, endâ'â pol-kompol satatangghâ'ân, kèng terro mèlowa cellebbhâ, kèng terro mèlowa barokana, kèng terro ngamponga ghânjhârânna. Alhamdulillah, di hari ini lakè' binè' termasuk calon-calon pejuang di tengah masyarakat, tan-tarètan santrè, apolong bersama-sama nekkanin hajat, termasuk hajatdhâ tarètan Haji Nawari, salameddhân 1000 arèna bângatowa. Alhamdulillah. Napa yang harus kita perbuat? Liqiraatihim kalamallah. Tan-tarètan sè bâdâ è alam dhunnya, terutama tan-tarètan na' poto, mandhâr endâ' along-polong maca Al-Qur'an. Wa shalawatihim ala Rasulillah. Bân moghâ endâ' along-polong maca shalawat ka Rasulullah. Wa adzkarihim wa istighfarihim. Dzikirra, wiridda bân istighfarra ka Ghustè Allah. Bânnè coma ghulâ sè bhunga bân sampèyan, tapè bângatowa è alam kobhur aju-lonju dâri santa'an bhunga. Sabhâligghâ sossa bângatowana, mon na' potona ta' endâ' along-polong bi' orèng laèn. Odi' bi' kadhibi', sala patèha dâ' patèha, tèngkan tamporat lèng-lèng. Nèka nyamana bânnè coma masossa bhâlâ tarètan sè ghi' odi', sampè' bângatowana sè è alam kobhur èpamèlo sossa. Nah. Kan mèlana tan-tarètan, pangastètè tè-ngatè odi' è alam dhunnya, terutama lè'-alè' santrè, teteplah istiqomah dâlem ajhâlânnaghi tugas bân kawâjibhânna. Ètambâi, parutin juga dan istiqomah adu'aaghi bângatowa bân ghuru-ghuruna. Ma'lè barokah, ma'lè sekken barokana, ma'lè santa' barokana, dhâbuna almarhum Ki Haji Hasan Abdul Wafi, ghulâ toman acabis dhimèn, "Cong, mon dhâddhiyâ santrè pabhendher sakalè, Cong." "Kadhi ponapa, Mantowan?" "Santrè makè alèm, Cong, èlmona dhukdhuk langngè' sakalèpon, kèng mon korang ngabhâktèna ka bângatowana, korang ngabhâktèna ka ghuruna, malarat barokana sè sekkenna, Cong." Makè alèm, makè soghi sabâgâi na' poto. Mon ngabhâktèna korang ka bângatowana, alah, dâ' parlona makè alèm, dâ' parlona makè soghi. Arapa? Bângatowana pès-pandhep pèsan. Bângatowana èpanèspah, bângatowana èpako'ong, bângatowana èpasossa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri panèka para rabu, para tarètan. Panèka adalah harapan orèng-orèng sè ampon sèdhâ. Salama ghulâ bân sampèyan ghi' endâ' bisa along-polong apol-kompol satarètanan, maos Al-Qur'an, shalawat, bân laèn-laèn, maka panèka merupakan sumbangsih terbesar yang dapat mabhunga bân membahagiakan bângatowa ghulâ bân sampèyan è ajunan Allah. Alhamdulillah. Iyâ, mon ta' kellar rajâ nga' panèka pakènè', ano. Ngonjhâng ka pètto, Ustad. Dâ' iyâ rowa sederhana, boy. Ta' osa sampè' 100 orèng. Lè ta' berrâ' biayana. Ka pètto onjhâng, Ustad, panjhennengngan sasarengngan ka pètto. Iyâ, toron alèngghi, toron maghrib dhâggi' malem. Napè, Ma'? Terro ngaholna emma' bi' embu'. Oh, èngghi. Hadir ka pètto, marè maca Yasin, atahlil, adu'a. Padâ arè. Ta' osa rampatan, ta' osa sampè' prasmanan, ta' osa. Pon jumputan pèrèngan, bi'. Saotara pèrèng nasè' sederhana, tompangè tellor lèma', satè pètto', ko' atè 10, ghântheng. Huh. Sederhana, alhamdulillah. Dhâggi' dhing la marè aderrep. Nyo'ona èdhi ka'ènto, Ma'. Wah, èngghi, Ustad. Wah, kala' dhi' kapèngnga. Amplop tong èbâng, berri'in pèssè atosan dulam bârèbâng. Ghântheng jârèya. Alhamdulillah. Sederhana. Alhamdulillah. Ngara ngoca' tad-ustad wa asè'-sè' bun tèmor. Mon manfaat, dhâbuna kèyaè. Alamat berdhâ ka budi rèya. Èka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakar sè sanget èarep bân bângatowana, du'a bân sadaqah. Nah. Tettep kèngaè bângatowana, jhâ' bâl-embâl sabbhân bâktona. Èarep ongghu du'a. jhughâ ghânjhârân sadaqana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè èngghi? Paham èngghi? Iyâ, mon la ta' bisa ngonjhâng orèng, ma' jâ-kajâ. Sapatèha'an, mon la cè' cerrè'en, cokop sapatèha'an bân ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bâh, angka' tanangnga. Ya Allah, tarèma'aghin Fatihah sè sakalèyan. Ghânjhârânna èatorraghina ka emma' dân kaulâ sè nyama panèka, embu' dân kaulâ sè nyama panèka, emba dân kaulâ sapanèka, juju' dân kaulâ. Sadhâjâna, ya Allah, tarèma'aghin amal ibadah, amal beccè'en, sapora'aghin sala bân dhusana, dhâddhiyaghi ahli sowarghâ. Al-Fatihah. Jhâ' kaodâ iyâ masa' ta' tao. Mon ta' kèng lebbhâng ka. Ghâllu ra. Ta' osa ngangghuy ca' Arab, ta' ngangghuy ca' Arab, ta' osa. Model bhâi langas-rangas paghi' ngangghuy ca' Arab. Lè Madhurâ marè ma'-jhâma', jur-jujur ka Pangèran. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan, karna è bingkèngan bâdâ Kè Malik sè abu-dhâbuwâ, dân kaulâ cokopaghin sapanèka saos èngghi. Mandhâr manfaat bân barokah. Mandhâr tettep dâlem kabâdâ'ân bârâsalamet èsapora bân Ghustè Allah. Sakaligus du'aaghin naghârâna tarètan, mandhâr dhâddhiyâ naghârâ yang diridhoi bân diampuni oleh Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Siapapun pemimpinnya, mon èkarjhu', mon padâ sarayu', èdu'aaghin ka Ghustè Allah, insyaallah moghâ dhâddhiyâ pamimpin-pamimpin yang baik. Cokop pamator. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.